Dwi'n cofio ffrind i'n had yn gorfod mynd yno, a hwnna di'r unig dro dwi wedi bod yn yr adeilad. Ac o'n i tua 8-9 oed, dwi'n meddwl, a mi nath mam, pan oedd dad fo ath i mewn i'r ysbyty, gaethon ni'n gadael yn y maes parcio, ddim eisiau ni fynd mewn i'r adeilad o gwbl. Felly oedden ni'n eistedd tu allan yn y maes parcio. A na i byth anghofio, mam yn deud, clywch y drysa. A oedden ni'n edrych o bell, a na i byth anghofio gweld cotia gwyn, a gweld pobl yn pasio, ac o gynna i ofn. A dwi'n cofio fi yn chwaer, o gynna ni ofn edrych mewn i llgada bobl. Doedd yr enw ddim yn cael ei ynganu. Siap ceg oedd o, ac felly oedd pobl yn mynd i, neu mae hi wedi mynd i, ac mae yna rhywbeth yn ddychryn pyr ynglyn â hynny. Gwna i ofn hefyd. Oedd yna ofn, lle. A da ti'n gwybod beth ti'n mynd i weld neu beth ti'n mynd i dod â draws, lle. Os oedd rhywun yn actio'n wirion neu bod yn dwp mewn unrhyw ffordd, oedden nhw'n dweud, o, dim bach. Fatha bod y gair yn ddigon.